Sageli keerulistel aegadel kipume kogema rohkem ärevust ja pähe tulevad häirivad ja rõhuvad mõtted. Peamine, mis ärevust säilitab ja tekitab, on muretsemine. Kui muretsed millegi pärast, mida saab lahendada, siis mõtle välja, mida sa selleks teha saad ja tee seda. Kui aga sa ei saa muret tekitavat probleemi lahendada, siis pole mõtet selle peale ju aega raisata. Kuidas siis sellega toime tulla? Ma õpetan teile ühe meetodi, milleks on muretsemise aeg. See on kindel ajaperiood, mille ajal mõtled kõik oma muremõtted ära. Näiteks mina muretsen täna 20 sekundit, panen stopperi tööle ja hakkan mõtlema oma muremõtteid. Appi, ma ei saa hakkama, ma olen saamatu, kõik vaatavad, kui punane ma näost olen, käed higistavad, jalad värisevad, pea ka valutab, kõik on nii vastik ja tööl ma ka hakkama ei saa, ma olen nii tüdinenud kõigest. 20 sekundit sai täis, stopp. Ja minu muretsemine lõpeb. Selle meetodi nimi on muretsemise aeg. Meil on võimalik valida päevas kindel aeg, koht, kus me muretseme. Kui muremõtted tulevad pähe selle välisel ajal, siis lükkame muretsemist edasi täpselt sellele kindlale ajale, mis sa iseendaga kokku oled leppinud. Muretsemise aja pikkus saate ise valida, kuid ma soovitan, et see pikkus oleks 15–20 minutit. Igal juhul mitte rohkem kui 30 minutit. Ole enda suhtes heatahtlik ning lase valida, millal sa muretsed. Sina valid aja ja koha. See aitab sul paremini oma aega kontrollida, ärevust vähendada ning seeläbi paraneb ka enesetunne. Ehk mul on teile väga hea uudis. Muretsemist on võimalik kontrollida ja seeläbi ka ju ärevust. Jõudu teile!